Александра Назаӡе лыхьӡ ахуп Аҟәатәи 15-тәи абжьаратә школ. Ахәашаҽны ари аҵараиурҭа анапхгареи арҵаҩцәеи аҭааит Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭа. Араҟа ауп Александра Назаӡе дахьиз. Афырԥҳәыс лгәаларшәара иазкыз аиԥылара мҩаԥысит абжьаратә школ аҟны. Иазгәаҭатәуп Александра Назаӡе лыхьӡ зху ашкол ахаҭарнакцәа раԥхьаӡа акәны Оҭҳара ақыҭа ишаҭааз. Сынтәа лиубилеи шықәса иатәуп, 110 шықәса лхыҵуеит, убри иазкны абри лқыҭаҟны ҳааиндаз ахәыҷқәа ашкол аҟны дара-дара еибадырындаз, еибабап, аиҩызара рыбжьарҵап ҳәа ҳгәы иаанагеит, аха зегь раҵкьыс ихаданы иаҳаԥхьаӡо, ари апатриотизм ҳнапы злаку абри ашкол арҵаҩцәагьы, ҳаргьы зегьы, арҵаҩцәа зегьы ҳнапы злаку акоуп, аҵара дырҵара, апатриотизмра рылааӡара. Александра Назаӡе Москватәи арра-политикатә академиа даналгоуп аибашьра ианалага. Лара Ростовҟа дрышьҭуеит. Ақалақь ахақәиҭтәразы ажәылара ӷәӷәақәа раан лкомандаҟаҵаҩ данҭаха, 1941 шықәса анҵәамҭазы лара архәҭа раԥхьа дгылоит. Аӷа даанылкылоит итанк ԥжәаны. Усҟан 28 шықәса зхыҵуаз Оҭҳаратәи аԥсуа ԥҳәызба дҭахоит. Иланашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден. Дон аӡымҩас ҭынч ахықәан, ԥсра сқәымгылоуп абаҟа. Аҩызцәа ирыԥхаз уа дырныҟәан, аԥҳәызба дныжьны ицон ԥхьаҟа. Уи днеиқәыркит уа рнапала, бзиала, сҩызцәа, лҳәеит ажәаз. Донгьы иаман уаҟа агәала, мҷышьҭа иеиԥшны игылт ҭынхас. Баагәароушәа иақәыршами, Ерцахә ашьха амаҟа, амра ахьыблак ахьыршами, хьыӡла игылоу абаҟа. Афырԥҳәыс лыхьӡ зху ашколи дахьиз иҟоу аҵараиурҭеи реиҭанеи иааира афырхацәа ргәаларшәара амырӡра иацхраауеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа абри еиҿызкааз 15-тәи ашкол аиҳабыра, анапхгара. Сгәы иаанагоит, абри аус иҵегьы ҳаԥхьаҟа ашколқәа ҳаиҭанеиааира иҵегьы иацаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны ахьӡ ҭызгаз Александра Назаӡе ргәылыла дууп лара лҭынхацәагьы. Александра Назаӡе ҳаҳәшьа ду лакәын, аибашьра ду аныҟаз изхазгаз лакәын, иахьа Аҟәа ашкол лыхьӡ ахоуп, 15-тәи ашкол, иахьа абра Оҭҳара дахьиз, дахьааӡаз абра иаҳзааит, даара иҭабуп. Александра Назаӡе лыхьӡ ахоуп лхы зқәылҵаз Ростов-на-Дону амҩадуқәа руак. Иара убасгьы Дон аӡиас ахықәан игылоуп лара илызку абаҟа. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.